Bore yma, dyn ni'n edrych ar hanes Eneinio Iesu ym Bethania. So, mae'r hanes yn dod o Ioan 12:1 i 11. A dyn ni wedi bod yn edrych trwy'r tymor yn dyn ni ar pobl yn cyfarfod Iesu a profi'r wefr. A gobeithio bod hwnna wedi gwneud i ni feddwl amdano sut dyn ni wedi cyfarfod Iesu a just y wefr yna o'r berthynas sydd ganddo ni gyda Iesu. A gobeithio bod yn ffordd i ni edrych ar yn perthynas ni gyda Iesu hefyd o edrych ar y darn yma yn y Beibl. So fel o'n i'n sôn, gyda'r tymor o weddi, da ni eisiau bod yn ddisgwylgar a da ni eisiau disgwyl gan Dduw. Da ni eisiau un perthynas ni gyda Duw fod yn un byw. A'r ffordd i gael y perthynas yna yw trwy dod i nabod Iesu'n well. So mae'r stori ni heddiw yna rili arwen i fyny nawr at y Pasg. A mae Mair yn eneinio Iesu ym Bethania. Da ni'n mynd yn agosach at y Pasg. A mae'n cyfle rili da i ni wrth nesau at y Pasg i jyst mynd nôl at yr hanes yma. A byddwn ni'n rili annog chi, actually, i cymryd y cyfle o nawr at y Pasg i mynd trwy hanes Iesu eto. Falle darllen un o'r Efengylau. A gweud y gwir, fi wedi gwneud bach o ymchwil. Os chi eisiau mynd nôl, os chi eisiau darllen trwy Ioan, os chi'n dechrau heddi a darllen pennod bob dydd, byddwch chi'n gorffen erbyn dydd Sul y Pasg. So beth am wneud hynna? Her bach i ni gyd. Dwi am wneud o, dwi'n meddwl. A wedyn byddwn ni'n ail mynd nôl dros rhai o'r straeon dyn ni wedi edrych arno tymor yma. So mae lot ohonyn nhw wedi dod o Ioan. A wedyn, wrth i ni nesau at y Pasg, jyst cael y darlun yna eto o pwy yw Iesu a be mae wedi wneud drosto ni. So bach o challenge i chi fyna. Darllen trwy Ioan, un pennod y dydd o nawr tan y Pasg. Bydde fe'n gret gallu siarad gyda'n gilydd, actually, am hynna. So mae'r stori yma am y wraig yn eneinio Iesu, mae e actually yn ymddangos mewn rhyw ffurf yn bob un o'r Efengylau. So mae yna 4 Efengyl yn y Testament Newydd yn dweud hanes Iesu. So mae gennych chi Matthew, Mark, Luke a Ioan. A mae yna stori am ddynes yn eneinio Iesu yn bob un o'r rheina. Ond maen nhw gyd tyma bach yn wahanol. Mae'r stori yn Matthew, Mark a Ioan yn eitha tebyg. Achos mae'r stori'n digwydd, mae'r hanes yn digwydd ar drothwy'r Pasg. A rili mae e'n pwyntio at y ffaith bod Iesu yn paratoi i farw. Ond yn hanes da ni'n cael yn Ioan, mae'r wraig yn cael ei enwi fel Mair. So falle oedd hwn wedi digwydd sawl gwaith i Iesu, ond mae'r hanes da ni'n cael yn Ioan, Mair sy'n gwneud yr eneinio. Nawr mae eneinio yn gair, falle ydych chi wedi clywed o blaen, ond falle ddim yn siŵr iawn be mae'n feddwl. Wel, yn syml iawn, mae eneinio yn golygu y weithred o rhwbio neu rhoi olew, neu rhywbeth oily, ar rhywun. A mae'n aml yn cael ei cysylltu gyda defodau, rituals crefyddol. Mae'n ffordd o bendithio rhywun. Ond hefyd, ni'n siarad am eneinio hefyd fel siarad bod rhywun wedi cael ei ddewis ar gyfer rhywbeth arbennig. So, falle bod nhw wedi cael ei dewis gan Dduw i gyflawni rôl arbennig. So, yn y Beibl, da ni'n gweld pobl yn cael ei eneinio. So, Samuel, falle, yn enghraifft amlwg, oedd e'n eneinio y brenin. A i ddangos bod wedi cael ei ddewis a'i osod ar neilltu ar gyfer y rôl hynna. A falle, yr un mwyaf amlwg yw Iesu'n cael ei fydyddio. Pam gafodd Iesu fydyddio, a gorodd y nefoedd, daeth colomen i lawr i dangos fod yr ysbryd glân di disgyn ar Iesu. A chi'n clywed llais Duw yn gweud y geiriau enwog yna, hwn yw fy mab yn ddoefarwydd yn ymyfrydu, neu mae Beibl.net yn gweud hwn yw fy mab, mae e wedi mhlesio i'n llwyr. So mae Iesu'n cael ei eneinio gan Dduw ar gyfer y gwaith, ar gyfer ei weinidogaeth a'r gwaith sydd o'i flaen e. So dyna yn syml yw eneinio, a mae Beibl.net actually just yn disgrifio beth sy'n digwydd sy'n helpful iawn. Felly mae'r hanes yn mynd â ni nôl i Bethania, nôl at Martha a Mair a'i brawd Lazarus.
A ddyn nhw wedi trefnu pryd o fwyd i anrhydeddu Iesu. Felly mae'r stori yma'n digwydd bron yn syth ar ôl stori wythnos diwetha. Lazarus wedi cael ei godi nôl o farw gan Iesu. Felly, allwch chi ddychmygu'r awyrgylch yn y cinio yma, o feddwl beth oedd Iesu newydd i wneud. A wrth bod ni'n darllen y dar yma, mae'r tensiwn yn palpable, really. Dych chi'n gallu hyd yn oed teimlo'r tensiwn. Mae yna rhyw tensiwn yn y stafell, achos mae Iesu really wedi dangos pwy ydy e. A dyn ni'n clywed bod yr arweinwyr crefyddol nawr yn dechrau plotio i ladd Iesu. A mae'r stori yma'n digwydd jyst cyn bod Iesu yn wneud y daith mewn i Jerusalem ar gyfer wythnos y Pasg. Felly mae Iesu'n gwybod ei fod e ar ei ffordd i'w farwolaeth. Felly wrth bod ni'n darllen yr hanes yma nawr, diolch i Trey am darllen. Dwi'n credu dwi am darllen jyst unwaith eto, actually, i jyst atgoffa ni'r stori. Ond wrth bod ni yn clywed y stori yma, dwi rili eisiau ni meddwl, beth bydde'n ymateb ni i Iesu? Beth yw ein ymateb ni heddi i Iesu? Ydyn ni'n gweld yn hunain yn rhai o'r cymeriadau yma? Beth dyn ni eisiau ein ymateb ni i fod? Felly, yn Ioan 12, na i ddarllen o adnod 1 i 11. 6 diwrnod cyn gwyl y Pasg, cyrhaeddodd Iesu Bethania, lle roedd Lazarus yn byw. Y dyn wnaeth Iesu ddod ag yn ôl yn fyw. Roedd swper wedi drefnu i anrhydeddu Iesu. Roedd Martha yn gweini, a Lazarus yn un o'r rhai oedd yn eistedd gyda Iesu wrth y bwrdd. Daeth Mair i mewn gyda jar 1/2 litr o nard pur oedd yn bersawr drud iawn. Tywalltodd y persawr ar draed Iesu ac wedyn sychu ei draed a'i gwallt. Roedd arogl y persawr i'w glywed drwy'r tŷ i gyd. Ond yna, dyma Judas Iscariot, y disgybl oedd yn mynd i fradychu Iesu yn nes ymlaen, yn protestio. Roedd y persawr yna'n werth ffortiwn, dylid bod wedi werthu a roi'r arian i bobl dlawd. Doedd e ddim yn wir yn poeni am y tlodion. Beth oedd tu ôl i'w eiriau oedd y ffaith ei fod yn lleidr. Roedd Iesu a'i ddisgyblion yn rhannu un pwrs a Judas oedd yn gyfrifol amdano, ond byddai'n arfer helpu ei hun i'r arian. Gadlonydd iddi, meddai Iesu. Mae hi wedi cadw hwn ar gyfer y diwrnod pan fydda i'n cael fy nghladdu. Bydd pobl dlawd o gwmpas i chi ei helpu nhw bob amser, ond fydda i ddim yma bob amser. Roedd tyrfa fawr o bobl Jwdea wedi darganfod fod Iesu yn Bethania. Dyma nhw'n mynd yno, ddim jyst i weld Iesu, ond hefyd i weld Lazarus, yr un ddaeth Iesu ag ein ôl yn fyw. Ond roedd y prif offeiriaid wedi penderfynu fod rhaid gael gwared ar Lazarus hefyd, am fod llawer o bobl Jwdea wedi gadael nhw a dod i gredu yn Iesu o'i achos e. Iawn, fel o'n i'n dweud, mae yna dipyn o densiwn yn y stafell, dwi'n meddwl, o gwmpas y bwrdd bwyd. A falle mae'r tensiwn yna yn dod i'w frig pan mae Mair yn gwneud y weithred anhygoel yma o tywallt y persawr ar draed Iesu. A sa'n gwybod amdano chi, ond hyd yn oed pam chi'n gweld rhyw golygfeydd mewn rhyw drama teledu, weithiau chi'n gweld tensiwn rownd y bwrdd bwyd gyda pobl mewn rhyw dramau teledu. Mae'n molau'n troi amser yna, achos mae'r jyst y lletchwystod yna. Ond roedd beth oedd Iesu wedi wneud, a beth glywon ni amdano wythnos diwetha, wedi achosi tipyn o styr. Oedd 'na ymateb enfawr i godi Lazarus wrth y meirw. Achos mae dyn sy'n gallu codi pobl wrth y meirw yn beryglus. I ni'n gweld yn Efengel Ioan, jyst cyn yr hanes yma, bod y gweithred Iesu wedi sbarduno yr arweinwyr crefyddol i wneud rhywbeth. Roedden nhw wedi mynd, hei, mae rhaid i ni wneud rhywbeth am y dyn yma.
Felly maen nhw'n dechrau cynllunio i ladd Iesu gyda'i gilydd. So oedd hi'n amlwg iddyn nhw fod gan Iesu, bod Iesu'n gallu dangos bod yr honiadau oedd e'n neud amdano fe ei hun, bod e'n gallu profi i bod nhw'n wir gan bod ganddo fe'r pŵer yma. Hynny yw, yr honiad oedd e'n neud taw fe oedd y Meseia, yr un wedi anfon gan Dduw. Ond, yn lle plygu Iesu, eu pryder nhw oedd bod Iesu yn bygwth eu statws nhw, eu safle nhw. Yn adnod 48 ym mhenod 11, mae'n dweud, os wnawn ni adael iddo fynd yn ei flaen, bydd pawb yn credu ynddo, bydd yr Rhufeiniaid yn dod ac yn dinistrio'ch teml a'n gwlad ni. Felly dyna ymateb yr arweinwyr crefyddol. Ond ym Bethania, mae'n ymateb gwahanol iawn. Dyn ni'n gweld ar dechrau'r darlleniad, mae Martha yn gwneud be mae Martha'n licio wneud. Mae hi'n dangos ei chariad hi trwy gwneud pryd o fwyd. A wedyn Mair, wrth gwrs, wrth draed yr Iesu, yn dangos ei chariad hi trwy dywallt y persawr drud yma dros draed Iesu. Mae'n gweithred over the top. Heb sôn am y ffaith bod hi'n actually datod ei gwallt i sychu ei draed. A bydde hwnna ddim yn rhywbeth byddwch chi'n gweld merched yn neud. Bydde'n rhywbeth bydde merched just yn neud gyda'i gŵr. Felly bydde hwnna wedi codi lot o eiliau y bobl bydde yna heb os. Ac wedyn ni'n cael ymateb Judas. Mae'n ymateb yn chwyrn iawn a mae'r holl densiwn yn dod i'r wyneb. Oedd Judas wedi gwneud y maths, oedd y persawr yma yn rili ddrud, a mae e yn gwrthwynebu a codi llais yn erbyn beth oedd Mair wedi wneud. Ond mae Ioan yma yn dweud bod Judas jyst yn poeni amdano fe ei hun. A weithiau, dyn ni yn gweld hynna, dyn ni, pan mae rhywun yn dangos eu defosiwn nhw i Iesu, pan mae rhywun yn dangos nhw i ymlyniad nhw bod nhw'n dilyn Iesu, maen nhw yn cael ymateb chwyrn gan bobl sy'n rili'n gwrthwynebu yn greu calonnau'n galed i Iesu. Ond, rili, os ni'n meddwl go iawn, falle oedd yna lot o cydymdeimlad i beth oedd Judas yn dweud, achos i feddwl yn hollol oeraidd am y peth, wel, oedd ganddo fe bwynt, a falle oedd yna sawl un ystafell, oedd hynna'n mynd trwy y meddyliau nhw hefyd. Ond mae Iesu'n amddiffyn Mair. Mae'n dweud, bydd pobl dlawd o gwmpas i chi eu helpu nhw bob amser, ond fydda i ddim yma bob amser. So mae Iesu fan hyn yn cyfeirio at adnod penodol yn Deuteronomium sy'n dweud yr angen i bobl Dduw dangos heilioni a bod yn frwd i helpu'r tlawd. Felly, fel arfer, mae gwasanaethu'r tlawd yn y ffordd anhygol o dda o gwasanaethu Iesu. Ond mae gan Mair cyfle i wneud rhywbeth yma. Mae'n cyfle unwaith i dangos ei chariad a bod yn afradlon ei defosiwn hi i Iesu. So, da ni wedi bod yn edrych, fel o'n i'n sôn gyna, ar lot o bobl gwahanol yn cyfarfod Iesu, edrych ar eu perthynas nhw, edrych ar y wefr maen nhw'n profi o gael perthynas gyda Iesu. A dwi jyst eisiau chi feddwl nawr, os byddech chi'n y sefyllfa yma, sut byddech chi'n ymateb? Byddech chi wedi gweld grym Iesu ar waith? So, ydyn ni fel yr arweinwyr crefyddol yn gweld pwy oedd Iesu, ond yn dewis gafel yn dyn ar ein statws, yn enw da, a jyst cael bywyd cyffyrddus? Neu ydyn ni yn mynd i ymateb fel Mair? Ydyn ni'n mynd i tywallt ein amser, ein bywyd cyfan allan mewn defosiwn, mewn gweithred o addoliad i Iesu? Neu falle bod ni rhywle rhwng y ddau pegwn yna. Falle bod ni wedi clywed am Iesu, yn hoffi syniad am Iesu, ond ddim yn rili'n siŵr a ydyn ni'n gallu dilyn Iesu, a ydyn ni isio dilyn Iesu. Neu falle bod ni yn credu yn Iesu, ond bod yn calonnau ni wedi crwydro. A bod ni'n hiraethu am gael yr wefr yna, y perthynas agos yna,
fel y berthynas sydd gan Mair gyda Iesu. Tybed lle i chi bore yma, a tybed trwy'r darn yma ydyn ni'n gallu ffeindio yn ffordd at Iesu. Felly, mae Iesu'n glir iawn beth sy'n digwydd fan hyn. Mae e'n paratoi i farw. A mae e'n gweld gweithred Mair fel rhywbeth sy'n pwyntio tuag at hynna. Nawr, jyst cyn yr hanes yma, fel o'n i'n sôn, da ni'n cael hanes yr arweinwyr crefyddol yn plotio i ladd Iesu. A mae Caiaffas, yr archoffeiriad, hyd yn oed yn dweud hyn, sy'n anhygoel bod e wedi dweud hyn. Di chi mor ddwl, onid ydy hi'n well i un person farw dros y bobl nag i'r genedl gyfan gael ei dinistrio. Wnaeth e ddim dweud hyn ohono ei hun, be ddigwyddodd ydy fod oedd yn archoffeiriad y flwyddyn honno, wedi proffwydo y byddai Iesu'n marw dros y genedl. A dim dros y genedl ei ddewig yn unig, ond hefyd dros holl blant Duw ym mhobman, mwyn eu casglu nhw at ei gilydd a'i gwneud nhw'n un. Felly oedd Caiaffas, yr archoffeiriad, wedi proffwydo y byddai Iesu yn marw dros y genedl, yn marw dros blant Duw ym mhobman. A mae Ioan yn gweud oedd Caiaffas wedi dweud y geiriau yma, heb sylweddoli mewn gwirionedd beth roedd e'n dweud. Ond mae e'n pwyntio at y ffaith oedd y groes am fod yn weithred lle roedd un yn marw dros lawer. Nid i osgoi cosb Rhufain, ond i gael cosb ddwyfol wedi gymryd i ffwrdd oddi wrthon ni. So mae Iesu'n dweud fod Mair wedi ei eneinio ar gyfer diwrnod ei gladdu. Roedd Iesu'n gwybod yn iawn ei fod fi'n cael ei ladd. Ymhen 6 noson o'r gweithred yma, o'r noson yma, byddai Iesu'n gorwedd yn farw mewn bedd. Nawr, oedd stori Lazarus wedi dangos mae Iesu yw y bywyd a'r gwirionedd. Mae ganddo fe pŵer dros farwolaeth. Ond dyw Iesu ddim wedi dod i'r byd ei fwyn ei hun. Mae wedi dod i'n gwasanaethu ni, i farw drosto ni. Daeth Iesu oherwydd fod gan farwolaeth pŵer drosto ni. Mae gan pechod pŵer drosto ni. Fe ddaeth ar ein cyfer ni. Fe ddaeth i defnyddio geiriau Caiaffas, oherwydd bod hi'n well i un farw dros bobl na bod holl bobl ddew yn mynd i ddinistyr. So fel mae e'n dweud, chi'n cofio beth mae e'n dweud? Just cyn codi Lazarus yn ôl yn fyw, mae e'n dweud taw fe yw yr atgyfodiad ar bywyd. Ond oedd hi'n well i'r atgyfodiad ar y bywyd farw fel bod y meirw yn gallu codi. A mae eneiniad Iesu yma yn pwyntio at hunaniaeth Iesu fel y brenin Meseia, yr un sydd wedi cael ei ddewis gan Dduw. Ond mae hefyd yn pwyntio at y ffaith i fod yr brenin sy'n gwasanaethu. Mae gweithred Mair yn pwyntio ymlaen at rhywbeth byddai Iesu'n gwneud cyn ei arestio hefyd. Yn y swper olaf, bydd Rhys yn edrych ar y swper olaf wythnos nesaf, mae Iesu'n golchi traed y disgyblion a mae e'n dysgu nhw i garu ei gilydd a gwasanaethu ei gilydd yn aberthol a mewn gostyngeidrwydd. Sef yn union wrth gwrs be mae Iesu yn neud, yn gostwng ei hun yn llwyr a mynd ar y groes yn aberth drosto ni. Iesu yw oen perffaith Duw, yr un sydd wedi rhoi ei hun yn aberth drosto ni. Mae'r hanes yma, mae ar drothwy wythnos y Pasg, fel dwi wedi sôn, sef yr wyl pan oedd yr Iddewon yn cofio sut roedd Duw wedi rhyddhau nhw o'r Aifft. Fi o'n i'n edrych do tymor diwetha yn cyfres y Beibl ar hanes yr Exodus. Mae'n hanes rili ffurfiannol, formatif o ran pobl Duw a pwy yw pobl Duw. Oedd Duw wedi rhoi cyfarwyddiadau iddyn nhw adeg hynny, oedd na bla yn mynd i ddod arnyn nhw jyst cyn i nhw gadael yr Aifft. A lle oedd
mab hynna pob teulu, oedd y pla erchyll iawn, oedd mab hynna pob teulu mynd i gael ei ladd, ond nath Duw rhoi ffordd allan iddyn nhw o'r pla yma. Os oedden nhw'n aberthu oen perffaith a rhoi'r gwaed ar eu tŷ nhw, bydde'r mab hynna'n cael ei achub. Nawr, cafodd yr Iddewon i rhyddhau, cafodd nhw i tynnu allan o caethiwed, ond nath nhw cario ymlaen i nodi gwyl y Pasg ar aberth yr oen. Felly bob tro bydden nhw yn dathlu y Pasg, y gwyl y Pasg, bydden nhw'n dewis oen heb frycheuyn arno fe, so dim blemishes, bod e'n lan, ac yn dod â fe i'r tŷ rhyw 5 diwrnod cyn ei ladd i warchwilio fe, i wneud yn siŵr ei fod yn berffaith ac yn ddigon da i gael ei aberthu. A fel rhan o'r proses yna, bydden nhw'n bendithio fe, bydden nhw'n rhoi olew arno fe. Nawr, mae hynna yn gysgod, rili, o beth sy'n digwydd yma hefyd. Iesu yw oen perffaith Duw. A mae'n cael ei eneinio a'i baratoi at ei aberthu. Felly, dyma yr rhyddid dyn ni angen. A Iesu sy'n darparu'r ffordd yna, yn agor y ffordd i ni gael y rhyddid, yr ail Exodus. Mae e'n cael ei berthu i gynnig rhyddid i ni, i bechaduriaid o gaethiwed pechod. Fel bod barn Duw yn pasio droson ni oherwydd yr aberth perffaith ar y groes. Mae Rhufeiniaid 8 yn dweud, o achos beth wnaeth y Meseia Iesu, mae'r ysbryd glân sy'n rhoi bywyd wedi fy ngollwng i'n rhydd o afael y pechod sy'n arwain i farwolaeth. Mae'r cyfan achos aberth Iesu. Mae'r pethau sy'n digwydd ar y groes yn anhygoel. Mae marwolaeth yn cael ei guro, mae pechod yn cael ei guro. Mae yna rhyddid oherwydd gwaed Iesu. Mae yna emyn enwog yn Gymraeg, mae'r gwaed a redodd ar y groes o oes i oes i'w gofio. Rhifyr yw tragwyddoldeb llawn i ddweud yn iawn amdano, gan Robert ap Gwilym Ddu. A mae'n wir, mae'r tragwyddoldeb llawn yn rhifyr i ddweud popeth allan ni ddweud am y groes. Ond trwy'r groes mae Duw yn cynnig ei ras, ei gariad, ei heilioni perffaith. A mae Iesu wedi talu yn ddrud am ein gwaredigaeth ni, am ein achubiaeth ni, sydd ar gael i bob un ohono ni. Yn Saesneg, mae'n aml yn cael ei defnyddio grace yn sefyll am God's riches at Christ's expense. A mae hwnna mor wir. Da ni'n cael cyfoeth Duw, cael profi ei faddeuant, y rhyddid, unigryw yna wrth marwolaeth a pechod, oherwydd bod Iesu wedi rhoi ei hun yn aberth. Felly, dyna beth yw arwydd y cad, be mae Mair yn neud fan hyn. Mae hi'n pwyntio at y ffaith bod Iesu yn rhoi ei hun yn aberth. Mae gweithred Mair yn un ysgytwol, ond yw e. Dychmygwch, mae ddi yn y tŷ yma, oedd yna bobl, oedd yna llond y lle o ddynion, a mae hi fel y ferch, o ddim gyda statws nhw, yn rhoi ei hun allan yna, achos oedd hi gymaint eisiau dangos ei chariad i Iesu. Nath hi defnyddio'r persawr rili drud yma, a'i dywallt dros draed Iesu. Falle oedd e'n, falle oedd golchi traed yn rhywbeth arferol y dyddiau yna, a falle byddwch chi wedi rhoi temau bach o bersawr, ond oedd yr persawr yma, oedd yna llwyth ohono wedi cael ei defnyddio. Oedd e mor extravagant, a oedd yr arogl di llenwi'r tŷ. A'i mawl hi, rili, yn llenwi'r tŷ. Nawr, fel rhiant, dwi wedi dysgu eitha lot, fi'n meddwl, fe'n siŵr bydd rhieni yn cytuno, ond dych chi yn dysgu eitha lot am perthynas Duw y Tad gyda'i blant, o pam dych chi'n edrych ar y perthynas chi gyda'ch plentyn. Nawr, mae rai fi weid, mae plant fi yn hollol devoted i fi.
maen nhw'n rili hoffi fi, i fod yn dweud. Maen nhw'n rili caru fi. A fel gweld hynna'n gwynebau bach nhw, mae e mor hyfryd. Ond mae o mor bir hefyd, ti'n gwybod. Mae'r jyst y defosiwn a jyst yr holl diniweidrwydd, mae o mor arbennig. Ond mae'r un ffordd, mae Duw yn awchu am ein defosiwn ni, am ein cariad ni. A mae e'n gweld yr act mae Mair yn neud, yr act yma o gariad, yn rhywbeth rili hardd. Roedd yr ogle'r persawr di mynd trwy'r tŷ i gyd, ond mae Duw eisiau aroma ein hyfoliad ni hefyd. Nawr cafodd Mair ei beirniadu yn dod gan Jwdas a eraill y bosib. A mae'n debyg iawn pan byddwn ni'n gwasanaethu Iesu, fel o'n i'n sôn gynnau, pan byddwn ni'n rhoi yn defosiwn ni, rhoi yn bywyd ni i Iesu, byddwn ni'n cael yn beirniadu gan bobl eraill. Ond doedd Mair jyst yn y foment yna, doedd dim byd, doedd dim y cwilydd, doedd dim byd yn mynd i dal hi nôl o dangos ei chariad hi at Iesu a cynnig ei chalon gwasanaethgar i roi'r persar yma ar ei draed e. Un peth arall licen ni sylwi yw bod Mair ddim yn siarad o gwbl fan hyn. Fel o'n i'n sôn, doedd ganddi ddim y statws, ond yn y addoliad ni yn gwasanaethu ni, a pan dyn ni'n gweddio, dyn ni jyst yn tueddol, a dwi'n siarad dros fi fy hun fan hyn, ond dyn ni'n pentyrru geiriau dydyn, dyn ni'n siarad gormod at Dduw, yn lle jyst aros yn ei bresenoldeb e. A dim pentyrru geiriau, dim siarad at Dduw yw y ffordd orau bob tro. Dyn ni angen jyst aros yn presenoldeb Duw. A sdim rhaid i ni swnio'n dda, sdim rhaid i ni defnyddio geiriau posh. A fi'n gwybod mae lot o ni wedi cael yn codi mewn capel le mae lot o pwyslais ar dweud geiriau a pwy sy'n siarad yn dda, pwy sy'n gweddio'n dda, ond dyw e ddim am hynna o gwbl. Mae amdano ni yn dod a chalon agored at Iesu. A gadael iddo fe gweinidogaethu i ni. Aros yn ei bresenoldeb e. Nawr, oedd Mair eisiau gwasanaethu Iesu, a falle doedd hi ddim yn deall yn iawn beth oedd significance arwyddocad, beth oedd hi'n gwneud yn fan hyn o ran yr eneinio. Ond, oedd hi'n synhwyro rhywbeth yn doedd. Oedd ganddi well syniad yn sicr na Jwdas o ran beth oedd yn mynd ymlaen. A yn yr Efengylau, mae Mair yn ymddangos 3 gwaith. A bob tro, mae Mair yn wrth draed yr Iesu. Nag yw hwnna'n rhyfeddol, pob tro maen nhw'n siarad am Mair, mae hi wrth draed yr Iesu, yn gwrando, yn gwasanaethu. Dyna ble mae hi eisiau bod. Felly cwestiwn yn syml yw, lle dyn ni eisiau bod bore yma? Ydyn ni eisiau bod wrth draed Iesu? Oedd Mair yn deall, dyna lle oedd hi angen bod. Dyna lle oedd hi angen bod mwyn dod i nabod Iesu'n well. A dyna'n man cychwyn ni i gyd fel Cristnogion. A lle dyn ni angen dod nôl iddo dro ar ôl tro. Dod nôl at draed Iesu. Yn aml iawn, dyn ni'n meddwl, dyn ni eisiau arweiniad gan Dduw, dyn ni eisiau gwybod yn well sut i wasanaethu fe. Ond rili, dyn ni ddim yn mynd i wybod dim byd am y pethau yna tan bod ni'n dod at traed Iesu, treulio amser yn ei gwmni fe, dod i nabod e'n well. Fel bod y pethau dyn ni'n wneud, heb bod ni'n gwybod mewn ffordd, yn dangos ewyllus Duw, yn union fel oedd Mair yn fan hyn. A gallai hi di meddwl, wel, allan ni'n neud hyn nawr, ond gallwn ni'n neud e wedyn, neu pan bydd llai o bobl o gwmpas, neu allai neud e rhywbryd arall, neu gallai feddwl bod hi'n really self-conscious. Ond nath hi dewis neud e yn y fan lle, yn ystod y pryd bwyd. A dwi'n meddwl am fi'n hun, ond fi'n siŵr bod lot o bobl yn gallu unieithu. Dyn ni'n gallu meddwl am wneud ni gyda Iesu. Pan o'n i cyn i fi dod yn Gristion, o'n i'n meddwl, falle bod cael perthynas gyda Iesu'n rhywbeth gallai wneud pan fi'n hun. Allai fynd nôl i'r capel pan byddai'n hun, a pan gyda fi llai o bethau ar ymhlat, a pan byddai i wedi wneud popeth dwi eisiau wneud mewn bywyd. Ond mae gan Iesu
plans gwahanol ar ein cyfer ni. Peidiwch â rhoi off dod at draed Iesu. Peidiwch â rhoi off, achos mae Iesu gyda gymaint ar ein cyfer ni. Mae eisiau'r perthynas intimate yma gyda ni. Mae eisiau bod gyda ni yn ein bywyd. A mae prysurdeb bywyd yn berygl, yn dywe, fi'n really siarad am fi fy hun fan hyn. Ond mae bywyd yn brysur tu hwnt. Ond mae hwnna'n beryglus. Yn enwedig pam dyn ni'n trial just jyglo pob peth a trial neud popeth dyn ni angen neud mewn wythnos a gofalu am bobl ac ati. Ond os mae prysurdeb yn pwsio Iesu allan o'n bywyd ni, bydd hynna'n bywyd ni'n gymaint anoddach. Dwi jyst yn teimlo, mae'r gwahaniaeth o treulio just 5-10 munud, 5 i 10 munud, lle dwi just yn really canolbwyntio ar Iesu, lle dwi'n trial dod mewn i'w bresenoldeb a treulio amser gyda fe. Mae'n just yn ei gymaint o gwahaniaeth i ddiwrnod. Mae Iesu eisiau y perthynas na gyda ni. Mae eisiau bod gyda ni yn ein bywyd dydd i ddydd. A os chi'n meddwl am coeden, a pwysigrwydd gwreiddiau mewn coeden, da ni really angen gwreiddio'n hunain yn Iesu. A mwyn gwreiddio'n hunain yn Iesu, da ni angen dod ato fe a treulio amser i gwmni fe. Achos y gwreiddiau na sy'n mynd i roi bywyd ni, fel bod ni yn gallu bod y bobl mae Duw am i ni fod. So, nes i sgwennu cerdd blwyddyn diwetha rhywbryd, a mae'r un llinell yna fe jyst yn cadw dod nôl i poenydio fi. A nes i sgwennu, da ni eisiau bod yn ffrwythlon, nid cynhyrchiol. Mae yna gwahaniaeth fyna yn does, da ni'n gallu brysio gwmpas yn gwneud pethau, ond really, beth sy'n bwysig yw pwy ydyn ni. Mwy na hyd yn oed beth da ni'n gallu gwneud. A fi'n ffindo hwnna'n really anodd, achos dwi eisiau gwneud pethau drwy'r amser. Ond actually, dyw pethau ni'n gwneud, heb o'n ni'n gwybod pwy ydyn ni, a lle mae'n gwreiddio ni. Mae'r pethau ni'n gwneud mynd i fod yn strygl, a hyd yn oed mynd i colli ystyr. Nawr, oedd Mair fan hyn yn gwybod pwy oedd hi. Oedd hi'n gwybod bod hi angen mynd at draed Iesu. Oedd hi'n gwybod bod hi angen gwreiddio hun yn llwyr yn Iesu. A yn y moment yna, dyn ni'n gweld darlun o perthynas mor agos, mor intimate, llawn cariad, heb dim cywilydd, a Iesu yn cydnabod hi a'i charu hi fel plentyn i Dduw. So, bore yma, beth yw yn ymateb ni? Dwi'n mynd nôl i'r cwestiwn yma eto. Beth yw yn ymateb ni? Ydyn ni wedi profi'r werf o nabod Iesu? Ydyn ni wedi cael y wefr yma mae Mair yn ei cael sy'n arwen hi i arllwys ei defosiwn o flaen Iesu? Ydyn ni wedi cydnabod a derbyn ei gariad fel yn achubwr ni ac arglwydd ni? Neu ydyn ni jyst wedi anghofio? Ydyn ni wedi pellhau heb yn wybod i ni hyd yn oed? A ydyn ni'n hiraethu am dod nôl i'r lle yna o fod wrth droed Iesu a gwreiddio'n hunain yn llwyr ynddo fe?